أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Эмди бюгюннгю джыйылыуубузну сёзю не юсюнден боллукъду? Ариу халини юсюнден боллукъду. Ариу хали десек, былай учхара кёз бла къарамагъыз анга. Кертиси бла да бек джарсып тургъан затыбызды ол бизни юсюбюзде, хар бирибизни юсюбюзде. Биз, субханаллах, Аллахны юйюню ичинде, межгитде олтуруп тургъанлайыкъгъа, муслиман адам межгитге кирип келген бир къартны кёрсек, аякъларыбызны джыйып олтура билмейбиз. Джатып, къабыргъабыздан, телефонну да къолгъа алып, бир аягъыбызны бир аякъгъа атып, не адепсизлик бар эсе, барын да бирге джыйып алай олтурабыз. А биз анга къалай къарайбыз? Алай бек керек болмагъан затха къарагъанча къарайбыз. Сора бизни ичибизде билмегенле, динни ангыламагъан адамла, былай неге этесе деп сорсанг, къой, ол адетди, ол динден тюлдю, динде ол зат келмеген, дейди. Я Аллахны къулу, сен къайдан билесе динде не зат келгенин? Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кеси айтханды: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», — деген. Хакъ керти болуп, мен джиберилгенме, ай, мен келечи болуп келгенме адамлагъа не ючюннге? Ариу халилени толтуруур ючюннге, дейди. Биз бу затладан ангыларгъа керекбиз, къарнашларым, ариу халиге биз адепге, намысха къарагъанча къараргъа керек тюлдю. Ариу хали, къарнашларым, ол къуллукъду. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны кесини анасына алай этерге болмагъан мадары. Алай а сют анасына аллай бир сыйлагъан этген. Аллай бир заманын да, къыйынын да берген этген да, ахыры. Излей эсек биз Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинден тутулургъа. Бардыла Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинде бизге юлгюле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кеси башдан аякъ бизге юлгюдю, ахийлерим. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى من اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد ملء السماوات والأرض. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد دائما وأبدا. Болсун махтаулу Аллахыбызгъа кёкле бла джерлени арасын толтургъан бир. Болсун Аллахыбызгъа махтаула ёмюрлюклени, болсун Аллахыбызгъа махтаула Аллахыбызны разылыгъына джетгинчибизге дери бир, эм да болсун Аллахыбызгъа махтаула разылыгъына джетгенден сора да. Эм да الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Болсун Аллахыбызгъа махтаула, Аллахыбызды бизни джюреклерибизни тюзетген, Аллахыбызды бизни былайгъа джыйгъан, къарнашларым, тюзге, хакъгъа салгъан эм уллу ашхылыкъланы бири олду, махтаула салайыкъ Аллахыбызгъа. Былайгъа келмейин, былайдан башха джерде болургъа боллукъ кёп адам бар эди былайда. Алай Аллахыбыз субханаху ва тааланы ашхылыгъы бла бюгюнлюкде бизни Аллах субханаху ва таала джерни юсюнде эм ашхы джерге джыйгъан этгенди. Ол да Аллахны юйюдю. Аллахыбызгъа болсун махтаула. Альхамдулиллах. Аллахыбызгъа махтаула салгъанлай турургъа керекбиз. Хар ашхылыгъын билирге, ангыларгъа керекбиз. Аллах субханаху ва таала айтады: «وقليل من عبادي الشكور», — дейди. Хар кертиси бла да азды мени къулларымы ичинде шукур этиучю, дейди. Болмайыкъ биз аладан. Биз болайыкъ Аллахыбызгъа кёп шукур этиучюледен. Альхамдулиллах, Аллахыбызгъа ашхылыкъла, махтаула бизге бу динни, шериатны ийгенине. Шериатыбыз, динибиз, ислам дин эм ариу динди, эм таза динди. Ариулукъгъа, ашхылыкъгъа, тазалыкъгъа чакъыргъан динди. Андан башха тюрлю болургъа мадар да джокъду. Нек? Бизни Аллахыбыздан, субханаху ва тааладан келгени ючюн. Бизни Аллах субханаху ва таала бу динни джерге иер ючюннге эм ашхы мёлекни сайлагъанды. Джибрил алейхиссаламны сайлагъанды. Амин. Хыянаты болмагъан бёлекни сайлагъанды. А джерде уа бу динни бизге джетдирирге кимни келтиргенди, кимни ийгенди? Джаратхан халкъларыны ичинден эм ашхыны ийгенди, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны ийгенди. Сора бизни динибизде ариу болмай, ашхы болмай, иги болмай, башха тюрлю болургъа мадарыбыз да джокъду. Къарнашларым, Аллах субханаху ва таалагъа махтаула, бизни айырып, ол джаратхан халкъыны ичинден, миллетини ичинден ахыр келечисини, Мухаммад файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны ызындан баргъан уммет, къауум этип джаратханына. Альхамдулиллах. Ол сыйды бизге, аны ангылаялсакъ, къарнашларым. Эм да къуру сый бла къалмайын, ол да аманатды Аллахны аллында. Аманатды Аллахны аллында. Биз кесибизни анга кёре тутаргъа керекбиз. Биз кесибизни анга кёре джюрютюрге керекбиз. Бизни файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эм ашхы файгъамбар. Хар не джаны бла да. Эм да бюгюннгю джыйылыуубузну сёзю не юсюнден боллукъду? Ариу халини юсюнден боллукъду. Бизге бек джетмеген затны юсюнден боллукъду, ахийлерим, къарнашларым. Ариу хали десек, былай учхара кёз бла къарамагъыз анга. Кертиси бла да бек джарсып тургъан затыбызды ол бизни юсюбюзде, хар бирибизни юсюбюзде. Ангылап да, ангыламай да. Эм да бизни келечибиз Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Аллах субханаху ва тааля аны халисини юсюнден Къуранда айтханды. «Иннака ла аля хулукъин азым», — деген. Хакъ керти болуп сен ашхы, ариу халилисе деген. Аны бла къалмай, азым, величественный, аллай халинг барды деген. Аллах субханаху ва тааля кеси бизни келечибизге, Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа халисине махтау салгъан, характеристика берген. Андан уллу ашхылыкъ ким кимге берирге боллукъду? Джокъду андан уллу ашхылыкъ. Аны бла къалмай, Аллах субханаху ва тааля бизге, къулларына, не айтып буюргъанды, не айтханды? «Лакъад кана лакум фи расулиллахи усватун хасанатун лиман кана ярджуллаха валь яумаль ахир ва закараллаха касиран», — деген. Бизни Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ашхы эсе, ариу халили эсе, бизге Аллахыбыз субханаху ва тааля буюргъан этгенди, айтхан этгенди, хакъ керти болуп, сизге ариу юлгю барды, ашхы юлгю барды. Кимде? Фи расулиллах. Аллахны келечисинде, дейди. Сизге ариу, ашхы юлгю барды, дейди. Кимлеге? Лиман кана ярджуллаха валь яумаль ахир. Ким излей эсе Аллахны разылыгъын, ким излей эсе Аллахдан сууаплыкъны, ашхылыкъны, эм да ким къыямат кюннге ийнана эсе, Аллахны аллына сюелип соруу сорлугъуна ийнана эсе, ол адамлагъа Аллахны келечисинде юлгю барды, дейди. Ва закараллаха касира. Эм да Аллахны кёп эсгериучюлеге. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кеси айтханды: «Иннама буисту лиутаммима макарималь ахлакъ», — деген. Хакъ керти болуп мен джиберилгенме, ай, мен келечи болуп келгенме адамлагъа не ючюннге? Ариу халилени толтуруу ючюннге, дейди. Ариу халилени толтуруу ючюннге. Алай айтсакъ, адам сагъыш этерге боллукъду. Неге айтады адам бу затны? Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ариу халини толтуруу ючюннге келген деп къалай айтады? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Меккада 11 джылны не бла кюрешгенди? Аллахны бирлигине чакъырып кюрешгенди. Ла иляха иллаллахха чакъыргъан. Аллахны бирлигин юретгенди. А неге айтады бу ол сёзюн десенг, биз ариу халини магъанасын ангыламагъаныбыз ючюн ангыламайбыз алайын, ахийлерим. Эм да Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Аль-бир». Аль-бир деген сёзню кескин магъанасын айтып къойгъан къыйынды. Къарачай тилде тапмагъанма аны магъанасын. Благочестивость деген магъанады. Ай, тазалыкъ, кирсизлик, динлилик, Аллахха кесин бермеклик зат, ол магъана келеди. Аль-бир деген ол ариу халиди деп айтхан, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Биз бу затладан ангыларгъа керекбиз, къарнашларым, ариу халиге биз адепге, намысха къарагъанча къараргъа керек тюлдю. Ариу хали, къарнашларым, ол къуллукъду. Ол къуллукъду, Аллах субханаху ва тааля бизге, бойнубузгъа салгъан къуллукъду. Къайдан алабыз биз аны? Аль-бир, хуснуль хулукъ деген эсе, благочестивость, ол ариу халиди деген эсе, значит, ол динибизденди. Хадисле келликдиле, хадисле келликдиле, ариу халиге Аллах Субханаху уа Тагъала не сууаблыкъ бергенини юсюнден. Базманны юсюнде ауурлугъу болгъанны юсюнден. Ол затла бизге ачыкъ боладыла, белгили боладыла. Не затха? Ариу хали ол адет тюлдю, ол бизни динибизди. Биз анга сууаблыкъ алабыз. Адепсизлигибиз ючюннге гюнах алабыз биз. А биз анга къалай къарайбыз? Алай бек керек болмагъан затха къарагъанча къарайбыз. Сора бизни ичибизде билмегенле, динни ангыламагъан адамла: «Былай неге этесе?» — деп сорсанг, «Къой, ол адетди, ол динден тюлдю, динде ол зат келмеген», — дейди. Аллахны къулу, сен къайдан билесе динде не зат келгенин? Адепликденмиди? Огъесе адепсизликмиди Аллахны дининде билмегенлей сёлешген? Уаллахи, ол адепсизликди. Адепсизлик Аллаххады, адепсизлик Аллахны дининеди. Эм да уллу гюнахланы бириди Аллахны дининде адам билими болмагъанлай сёлешген. Эм да Аллахны шериатында, дининде, Къуранында, хадисинде келмеген эсе да бир адет, бир хали, если ол Аллахны шериатына къаршчы бармагъан эсе, альхамдулиллах, ол адетни тутаргъа керекди. Шериатыбыз келгенинде, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам дин бла келгенинде, арабла адетлери болгъан экен. Ариу адетлери болгъан. Чомартла болгъанла, джигитле болгъанла. Иги ашхы адетлери кёп болгъан. Аллах Субханаху уа Тагъала шериат бла ол адетлерин бегитген этген. Амма келишмеген адетлерин аланы тюрлендиртген этген. Эм да бизге базман не тюрлю затха да, ол не затды? Ол шериатды. Аллахыбыздан келген динибизди. И альхамдулиллах, бизни кёп адебибиз, намысыбыз, халибиз барды динибизде. Биз динибизни билмейбиз, аны ючюн къалмай, адетибизни да къойгъан этгенбиз. Аны ючюн биз джетип турабыз бюгюнлюкде бу халгъа, ахийлерим, къарнашларым. Эм да ариу хали, адеп, намыс биз сагъыш этгенден эсе уллу затды, кенг затды. Киши сагъыш этмесин, ариу хали десе, ол юйде адам эр киши бла тиширыуну арасында эркеленнген сёздю, эркеленнген зат деп алай сагъыш этмегиз. Ариу хали десек, не зат эсибизге тюшеди бизни? «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي». Сизни хайырлыгъыз ахлусуна хайырлыды, мен да ахлума хайырлыды деген хадис тюшеди бизни. Халини юсюнден келсе, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам ахлусуна хайырлы болгъанны юсюнден келеди. Андан ары бизни билимибиз джетмейди. Къуру ол тюлдю. Ариу хали къуру ата бла анагъа иги болгъан тюлдю. Ариу хали къуру гитчени башын сылагъан да тюлдю. Ариу халини башы неде башланады? Ма былайчыкъгъа къайтайыкъ. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам не ючюн келгенди? Ариу хали эм биринчи Аллахыбыз бла, Аллах бла Аллахны къулуну арасында халиден башланыргъа керекди. Бизни Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала джерлени, кёклени иеси, джокъду андан башха илях, не кёкледе, не джерледе, джангыз кесиди ол, бизни Раббийибиз, бизни джаратхан, кёклени, джерлени джаратхан, сууаб, гюнах чекген базманны салгъан, джандет бла джаханимни джаратхан, джангыз Аллахыбыз бирди, джангызды, кесиди. Эм да ариу халиденди Аллахны къулу Аллахына бойсуннган. Эм да ариу халиди Аллахны къулу Аллахын бирлеген. Бизни Аллахыбыз аны ючюннге джаратханды. Биз Аллахыбызны бирлер ючюннге. Джангызды бизни Аллахыбыз, لا إله إلا الله дер ючюннге. Ариу халилик бла артыкълыкъ бир-бирине келишен? Никогда келишмеген. Ариу халилик бла, тюзлюкчюлюк бла джумушакълыкъ бирге келген затла. Лукъман алейхиссалам айтханды, Къуранда келтиреди Аллах Субханаху уа Тагъала бизге юлгю этиб, «إذ قال لابنه», дейди, «يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم», деген, дейди. Айтханды Лукъман баласына, ауаз айтхан халда, дейди, тюзетген халда: «يا بني, мени балачыгъым, لا تشرك بالله, Аллахха чырт джукъну тенг этме. Кертиси бла да, Аллахха джукъну тенг этмеклик ол уллу артыкълыкъды», — деб алай айтхан, дейди. Ай, джокъду былайда не да ариу хали, ашхы хали джокъду Аллахыбызны бирлемегенде. Андан сора Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала Къуранны ичинде кёп кере, кёп джерде келтиреди бизге, буюрады, чакъырады Аллахны чеклерине сыйыныргъа. Намазгъа белибизни бюгерге, Аллах борч этген оразаны тутаргъа, зекятыбызны тёлерге, хаджиликге барыргъа. Ким ол затланы, ол борчланы этмей эсе, къалай айтыргъа боллукъду ол адам ариу халлиди деп? Ата бла анагъа сыйынмагъаннга ариу халлиди деп айталабызмы биз? Айталмайбыз. Джерни юсюнде, джерде аладан уллу хакъы болгъан, бюгюнлюкде атасы бла анасы болгъан адамгъа аладан уллу хакъы болгъан киши джокъду. Ата бла ананы хакъын тындырмагъаннга ариу халлиди деп айталмай эсек биз, Аллахыбызны хакъын толтурмагъаннга ариу халлиди деп биз айтыргъа джокъду эркинлигибиз. Эм ариу халлилик башланыргъа керекди Аллахны къулу бла Аллахны арасында. Эм да ким Аллахха хакъын берсе, ариу халли болса, аны ол Аллахха хакъын бермеклиги тебереди неге? Адамлагъа да ариу халли болургъа. Атагъа, анагъа ариу халли болургъа. Нек? Аллах Субханаху уа Тагъала юретмеген бизге динибизни. Ол бизге намазны борч этген Аллах Субханаху уа Тагъала, атагъа, анагъа иги болугъуз деп, ол Аллах борч этген. Бизни башха Аллахыбыз джокъду, бизни башха шериатыбыз джокъду. Ким Аллахны хакъын берсе, Аллахны шериатына сыйынса, Аллах Субханаху уа Тагъала анга буюргъан этеди атаны, ананы хакъын, баланы хакъын, сабийинги хакъын. «اتقوا الله في أولادكم», дейди. Аллах Субханаху уа Тагъаланы ашхылыгъына, игилигине, джумушакълыгъына къарагъыз. Бизге Аллах не айтады? Аллахдан къоркъугъуз сиз балаларыгъызда, дейди. Балаларыгъызны юсюнде этигизни, баууругъузну бир кусогу, баласы, адамны баласы, аны этиди. Сиз алада Аллахдан къоркъугъуз, дейди. Терслик этмегиз аланы юсюнде, бирини юлюшюн бирине ашатмагъыз, дейди. Аллахыбызгъа сыйынсакъ биз, ариу халлиликни ашхылыгъына, толулугъуна ол сагъатда джетерикбиз биз. Эм да андан сора, къарнашларым, Аллахыбызны хакъындан сора экинчи келеди бизни Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны хакъы. Эм да андан сора ариу халили боллукъду адам къачан Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны хакъына ариу болса, ашхы болса. Атадан, анадан эсе да, хоу, къарнашым, атадан да, анадан да Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа салламны хакъы кёпдю. Нек? Адам алай айтыргъа боллукъду. Къалай айтады алай? Атадан, анадан къалай кёп болургъа боллукъду Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа салламны десе, я Аллахны къулу, сени атанга, ананга джандетге кирирге Файгъамбар себеп болмагъанмы? Аллахны таза динин алып келип, адамлагъа джетдирип, къыйынлыкъны да, джарсыуну да, бушууну да кётюрюп, бизге динибиз джетер ючюннге, сени атанга, ананга, мени атама, анама, меннге Аллахны динин джетдирип, билдирип, джандетге бизге эшиклени Файгъамбар болмагъанмы себеп ачылырына? Сора аны хакъы кёп къалай болмайды кимден да бек? Аны хакъы кёпдю. Аны хакъын бермекликде ариу халилик олду. Сюймеклик. Файгъамбарыбызны сюймеклик. Анга сыйынмакълыкъ, анга бойсунмакълыкъ, къарнашларым. Кертиси бла биз Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны сюйсек, хакъын берсек, аны бла ариу халили болсакъ, ол затыбыз бизге, Файгъамбарны сюннетине сыйынмакълыгъыбыз бизни теберрикди, элтирикди. Не джол бла? Ашхы джол бла, ариу хали джол бла, атабызгъа, анабызгъа иги болгъан джол бла, гитчеге джумушакъ болгъан бла, уллуну сыйын кёрген джолгъа. Бизге ол затланы ким юретгенди? Бизге ол затланы Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам юретгенди. Айтхан Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين», дейди. Сизни биригизни иманы толу боллукъ тюлдю, мен анга атасындан, анасындан, баласындан да, эм да болгъан адамдан да сюйюмлю болгъунчума дери, дейди. Ол Аллах субханаху уа тагъала анга берген хакъыды. Бизни ариу халибизденди Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны сюйгенибиз да, эм да хакъын бергенлигибиз да. Эм да Аллах субханаху уа тагъала бизге айтады Къуранда: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا», дейди. Аллах субханаху уа тагъала борч этгенди бизге ألا تعبدوا إلا إياه, андан башха кишиге къуллукъ этмезге, дейди. Аллах субханаху уа тагъала динни багъанасын эсгереди бизге, Аллахдан башха кишиге къуллукъ этмегиз, дейди. Андан сора нени эсгереди? وبالوالدين إحسانا, дейди. Иги болугъуз, ашхы болугъуз, ариу халили болугъуз. Ким бла? Ата бла, ана бла, дейди. Атагъыз бла, анагъыз бла, дейди. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف, дейди. Аланы бири, дейди, сизни къолугъузда ёсюп, уллу джылгъа джетсе, къартлыкъгъа джетсе, дейди, сен аланы джумушларына, сеннге джумуш берселе, ауурсунуп, уф деме, дейди. Дауур этме демейди. Джууаплашма демейди. Ауурсуннганынгы кёргюзтме, дейди. Ауурсунма, дейди. Уф деп ахсынма, дейди. Андан ариулукъ къайда болгъа боллукъду? Сени Аллахынг субханаху уа тагъала сени динингде сени борч эте эсе, атанга, ананга ауурсуннганынгы кёргюзтме, дейди. Болгъа боллукъду сени бир джумушунг бла кюреше тургъанлай, бир джумуш айтсала, ай, муну этип бошар да къойса уа иги боллукъ эди дегенинг болгъа боллукъду адамны джюрегинде. Алай кёргюзтме сен аны. Кёргюзтме аны атанга, ананга, ол аны кеси да джылы келген адам болса, анга ол къыйын тиерге боллукъду. Аны ол къыйнаргъа боллукъду. Аллай бек джумушакъ, ариу халили бол атанг бла, ананг бла, дейди. وقل لهما قولا كريما. Эм да алагъа, дейди, атачыгъым, ма бусагъатлай барайым, джетдим, ма бусагъат этеме джумушунгу деп, ариу джумушакъ сёз айт, дейди. Бизге эм да юлгюдю Ибрахим алейхиссалам. Ибрахим алейхиссалам Аллахны сюйген келечилеринден болгъанды. Аллах субханаху уа тагъала бизге Ибрахим алейхиссаламны кёп джерде юлгю этип келтиреди. Ибрахим алейхиссаламны атасы Азар динни алмагъан. Ибрахим алейхиссаламны ызындан бармагъан. Ташлагъа, агъачлагъа табыннганлай къалгъанды. Алай Ибрахим алейхиссалам анга къалай айтып сёлешгенди, къалай айтып чакъыргъанды диннге? «يا أبت», атачыгъым деп сёлешген. «يا أبت» деп сёлешген. «يا أبت لا تعبد الشيطان». Шайтаннга къуллукъ этме, атачыгъым, деп алай сёлешген. А биз не этебиз? Эки кюнню намаз этгенлей эки. Хоншубузну, джууугъубузну, кимни болса да кёрсек бир абыннган затын, ит ашамазлыкъ этебиз. Ит ашамазлыкъ этебиз. Аллах субханаху уа тагъала Муса алейхиссалам бла Харунну Фирауннга, эм эки ашхы адамны ол заманда Фирауннга, эм аман адамгъа ашыргъанында не айтхан? «وقولا له قولا لينا», деген. Сиз анга джумушакъ сёз айтыгъыз, деген. Джумушакъ сёз айтыгъыз, деген. Кертиси бла джумушакълыкъ ариу халиди. Биз муслиманлабыз, биз Аллахны къулларыбыз, биз Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны сюннетинден къадалгъан умметбиз, Аллахыбызгъа макътау, шукур. Биз джумушакъ болургъа керекбиз Аллахны къулларына. Сиз джумушакъ болугъуз джердегилеге, джумушакълыкъ этерикди кёкдеги сизге, деген Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам. Биз дунияда бир абыннганны джумушакълыкъ этерге излемейбиз. Кечерге излемейбиз, джазыкъсыныргъа излемейбиз. Сора излейбиз бизни Аллах субханаху уа тагъала кечсе, джазыкъсынса, тюзлюкмюдю ол? Ой, тюзлюк тюлдю. Сора къоркъсун аллай адам, бу дунияда къарнашын, мен сеннге разы тюлме, Аллахны аллында мен сеннге соргъан этерикме, къыямат кюн аллыкъма мен сенден хакъым деген адам, къоркъсун ол адам. Кертиси бла да ол адам бла сени арангда хакъдан эсе, Аллах бла сени арангда Аллахны хакъы кёпдю. Ол сеннге этген терсликден эсе, сен Аллахынга андан эсе кёп терслик этгенсе. Алай а сен Аллахдан кечмекликни излейсе да, а къарнашынга уа джумушакълыкъ этерге излемейсе. Не ючюннге болургъа керекди сеннге джумушакълыкъ? Сен джумушакълыкъ этсенг, ол сагъатда изле сен Аллахынгдан джумушакълыкъ, иншаАллах. Боллукъду, келликди сеннге джумушакълыкъ. Алай а сен джумушакълыкъ этмесенг къарнашынга, Аллахдан да джумушакълыкъ излерге тыйыншлы тюлдю. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي». Кертиси бла да, дейди, رغم أنف десе, бурну топуракъгъа тийди деген магъанады арабча. Ол магъана не затды? Хайырсыз болду, кёп хайыр аллында, къолунда тургъанлай, аланы тас этди, убытокга тюшдю деген магъанады. Ким, дейди, мен аны къатында эсгерилип, меннге салауат салмагъан, дейди. Файгъамбарыбызгъа саллаллаху алейхи ва салламгъа салауат салыучу болугъуз. Джума кюн артыкъсыз да кёп. Амма адам сизни къатыгъызда эсгерсе, ол сагъатда обязательно салыргъа керекди. Ким Файгъамбаргъа кёп салауат салыучу болса, иншааллах, ол себепди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къыямат кюн сеннге шафагъат этеригине. Сен анга тыйыншлы болсанг, иншааллах. Эмда айтханды, аны кибик, дейди, رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له. Биреулен, дейди, ол Рамазан айгъа джетип, кирип, дейди, Рамазан ай бошалып, ётюп кетеди, дейди. Анга гюнахлары кечилгинчинге дери, дейди. Ахийлерим, Рамазан айгъа бир ай къалгъанды. Аллыбыздады, къатыбыздады. Аллах барыбызны да джетдирсин ол ашхы айгъа. Аллах бла сакъланайыкъ, ол айны джетип, ётдюрюп, гюнахларыбыз кечилмегенлей къалгъандан. Аллахны ашхылыгъыны эшиклери ачылгъан сагъатда, ким ол эшикледен киралмаса, Аллахны джазыкъсынмакълыгъына, кечмеклигине, оразадан башха заманда кирген андан эсе къыйын боллукъду. Кертиси бла да ол хасратдады, дейди, убытокдады, ким ораза джетип, оразада ол ашхылыкъгъа джеталмаса, эринчеклиги бла кесин бир башха дуния затлагъа байлап, дуния затла бла къалмайын, кёребиз, субханаллах, аууз ачаргъа ары барайыкъ, бери келейик, бильярдныйге барайыкъ, башха оюнла ойнагъан джерге барайыкъ, бир-бирибизге насихат этебиз, Аллахны эсгеребиз. Аллахны эсгериучю джер бильярдный тюлдю. Аллахны эсгериучю джер ма былайды. Ма былайгъа джыйыла Аллахны къуллары ораза айда. Быллай джерлеге къарайды Аллах субханаху уа тагъала ораза айда, ингир сайын, кече сайын къарайды да, дейди, къулларына: «Мен быланы кечеме», — деп алай айтады, дейди. Быллай джерледе, бильярдныйледе тюл, ахийлерим. Быллай джерлеге джыйылыргъа кюрешигиз, заманыгъызны да, дуниябыз да джукъгъа къачарыкъ тюлдю, джарсыгъан этерик тюлдю. Заманыбызны, къыйыныбызны оразада Аллахыбызгъа сакълайыкъ, Аллахыбызгъа берейик, межгитлени толтурайыкъ. Ол сагъатда, иншааллах, джазыкъсынылгъанладан, ашхыладан, кечилгенледен болургъа, иншааллах, себебибиз боллукъду. Эмда аны кибик, дейди, хасратдады, убытокдады ол адам, дейди. أدرك عنده أبواه الكبر. Ким, дейди, аны атасы, анасы, неда экиси бирге, неда бири, аны къолунда къартлыкъгъа дери джетип, дейди, аны къолунда болуп. فلم يدخله الجنة. Ол къолунда болуп, ол ашхылыкъ аны джандетге джыймады эсе, дейди. Билигиз, ахийлерим, къарнашларым, ата бла ана адамны эшиклеридиле джандетге. Адамны эшиклеридиле джандетге. Кеси да джыллары уллу болса, кереклери кёп болад, кёллери къалыучу болад, разылыгъына джетерге къыйыныракъ болгъан да боллукъду, но джандетни эшигиди. Уаллахи, ол уллу ашхылыкъды. Ким бюгюнлюкде бар эсе аллай мадары, альхамдулиллах, джаш адамла кёпдюле былайда. Джибермегиз ол мадарны. Джибермегиз ол мадарны, кертиси бла да ол ариу хали олду. Ата бла анагъа иги болмакълыкъ. Джер юсюнде, айтдыкъ да, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам кетгенди сау адам болуп бу дунияда, адамгъа эм хакъы кёп болгъан ол кимди? Ол ата бла анады. Кимни джокъ эсе ата бла анасы бюгюнлюкде, аны бла бошалып къалмагъанды, иншааллах. Аны ызындан дуа этиучю бол, аны ызындан садакъа бериучю бол. Не мадарынг бар эсе да, тилек тиле, садакъа бер, ашхылыкъла эт, садакъатул джарияла эт, межгитге бер, кёпюр ишлет, суу къаздыр. Ашхылыкъла кёпдюле алгъынчы. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам болмагъанды аны аллай мадары. Атасы, анасы да динге дери кетгендиле. Аны болмагъанды аллай ашхылыгъы. Ёксюз болуп ёсген Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам ёксюзлюкню сынагъанды. Бизни Аллах субханаху уа тагъала аллай къыйынлыкъ, аллай бушуу бла кёбюбюзню сынамагъанды. Бюгюнлюкде аллай ашхылыгъыбыз бар, бизни аллай эшигибиз бар джандетге, ол эшикни къуру къоймайыкъ, ахийлерим. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа салламны хадисини ариулугъуна, ашхылыгъына къарагъыз. Хадиджа радияллаху анха, Файгъамбарыбызны юй бийчеси, ауушханында, дейди. Ол анга халисини ашхылыгъын тыймай эди, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам. Аны джууугъуна тенглерине Хадиджаны, дейди, мал зат кесгени болса, аланы сагъына эди, юлюш ашыра эди, дейди. Къаллай ашхы болгъан Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам. Къаллай ариу болгъан хадиси Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны, бизни юлгюбюзню. Ахийлерим, къарнашларым, уллу кёл, ариу халлик, Ол тынч зат тюлдю. Ол бир да къыйын затды. Адам межгитге кирди, намазын этди, намазы бошалды, межгитден чыкъды, дуниясына кетди. Къуллукъ этди, бошалды, чыкъды. Оразаны тутду, эртденден ингирге дери аууз ачды. Хаджиликге барды, хаджиликни обрядларын бошады, къайтды. Зекятын чыгъарды, тёледи зекятын, бошалды. Амма ариу халилик бошалмайды, ахийле. Ариу халилик бошалмайды. Аллахыбыз бла, Файгъамбарыбыз бла, атабыз бла, анабыз бла, джылы къарт болгъан адам бла, джолда тюзюсенг, адамны хакъына кирмегенлик бла, эрши таууш этдирмегенлик бла, ариу джюрюгенинг бла, сабийни башын сылагъанынг бла, межгитде кесинг тутханынг бла, юйюнгде юйдегинг бла кесинг джюрютгенинг бла, адамны джашауу, ол бары да ариу халиге кирирге керекди. Адамны джокъду, ух, бир ыйыкъны кюрешдим, энди бу ариу халилик бла кюрешгенден бир кесек солуюм дерге джокъду аллай мадар. Адам ариу халилиги бла сау джашауун кюрешиб турургъа керекди. Аны ючюннге да анга аллай уллу саугъа берилгени, аллай уллу ашхылыкъ берилгени, ахийлерим. Айтдыкъ да, ол адет тюлдю, анга къойсам да боллукъду дегерча къараргъа керек тюлдю, ол бизни динибизди. Ариу халиси бегисе, адамны башха затларына джукъгъан, джайылгъан этерикди. Сора, ахийлерим, былайгъа келсек, быллай джерге джыйылсакъ, келиб тынгылаб, чачылыб кетерге керек тюлдю. Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва саллам, сахабалары, дейди, Къурандан 10 аят учду, дейди. 10 аятны ала элле, къалай окъулгъанын биле элле, тюз окъуй элле, наизусть учут эте элле. Ол 10 аятны джашауларына сингдириб джашай элле да, дейди. Не заты бар эсе ичинде, ахкамлары бла, буйрукълары бла, запретлери бла, джашауларында тындырсала, эндиги 10 аятха алай кёче элле, дейди. А бизде ол затыбыз джокъду. Биз практиковать этмейбиз динибизни. Биз эшитебиз да, и кетиб къалабыз. Алай болмазгъа керекди. Биз Аллахны дининде бир зат билдик эсек, 10 зат билдик эсек, ол 10 затдан бирин этейик, матамла турайыкъ да, атабызгъа, анабызгъа иги болайыкъ. Барайыкъ да, мангылайындан уппа этейик: «Анам, не кереклинг бар, не этейим бюгюн, не баджарайым? Атам, алай эсе алай, джолда эсе кесинги тут, мен ма бюгюн адепли боллукъма, ариу халли боллукъма мен бюгюн». Не ючюннге? Аллахым менден аны излеген ючюннге. Не ючюннге? Файгъамбарымы сюннети алай болгъан ючюннге. Деб алай бир къымылдайыкъ. Кюн, эки, юч, алай эте кюн сайын юсюбюзге бир ариу хали къонуб барлыкъды. Ол затла бары да къуру къаллыкъ тюлле, базманыбызгъа джыйыллыкъдыла, ахийлерим. Амма эшитиб, эшитгенибизни межгитде къоюб чыгъыб, бери киргенибиз бла ызыбызгъа чыкъгъаныбызда юсюбюзде джукъ тюрленмей эсе, келгенди деб сууаблыкъ алгъанды, келгенине, олтургъанына, заманын ашыргъанына деб сууаблыкъ аллыкъды, альхамдулиллах. Но къуру ол тюлдю да бизни муратыбыз, ахийле. Энди ата бла анадан сора бизни динибиз чакъырады ариулукъгъа, ашхылыкъгъа ким бла? Джылы тамада адам бла. Джылы тамада адам бла бизни халибиз ариу болургъа керекди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Лейса, бизден тюлдю, ким гитчебизни джазыкъсынмай эсе, уллубузгъа сый бермей эсе», — деген. А бюгюнлюкде биз кёргенбиз, алгъын алай тюл эди, уаллахи, къарнашларым, алгъын алай тюл эди. Алгъын джылы тамадаракъны, кесекге тамада болса да, сыйы бола эди. Джаш адам къатында сюелмей эди, арыракъда сюеле эди, сёзюне тынгыламай эди. Къайдам, керексиз сёз айтыргъа тартына эди, уяла эди, къоркъа эди, бусагъатда алай тюлдю. Третий классдан 60 летге дери бары да бирчалалла. Бир-бирлерини къатында бирча чувствовать этелле кеслерин. Алай болмазгъа керекди, ахийлерим. Хар адамны хакъы барды. Хар адамны орну барды. Хар адамгъа отношение бир тюрлю болургъа керекди. Сабийге сабийча башын сыларгъа керекди. Тамадагъа, орну болгъаннга, сыйы болгъаннга сыйын берирге керекди. Алайсыз болмайды, ахийлерим. Болгъанны бир-бирине къатышдырыргъа керек тюлдю. Хар затны орнуна салыргъа керекди. Бизни динибиз къатыш дин тюлдю. Бизни динибиз хар затны кесини орну, тапхасы барды, ахийлерим. Алай салсакъ, хар затны орнуна салсакъ, кёз туурабыз да боллукъду. Хар кимни хакъын берген тынч боллукъду, тап боллукъду, керекли боллукъду. Эм да бу затха динибизде юлгю келеди. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны адебине, намысына къарагъыз. Мекканы ахлусу Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны къаллай бир къыйнагъанды, къаллай бир инджитгенди. Юйюн, юйде рысхысын барын да алагъа къалгъан, сыйырылгъан этген. Меккагъа къайтып келгенинде, ол кесини юйюне кирип джашаргъа мадары болмагъан, ала бары да сыйырылып тургъандыла. Аллай джерге кирип келген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Джылладан сора къайтып келгенде, муну къыйнап тургъан, муну Меккадан къоркъутуп чыгъаргъан къауумгъа къайтып келген Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Меккагъа кирип келген сагъатда Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны башы алай энгишге ийилип эди, дейди. Алай смиренности бар эди, дейди. Алай уллу кёллюлюгю болмагъанлыгъы бар эди, дейди. Сакъалы, дейди, ол тюени юсюнде келсенг, неда ат джерни, атха минсенг, ат джер болады да. Неда тюени юсюне минсенг, ат джер, аллай джерни юсюне минесе да, сакъалы ол ат джерге тие эди, дейди. Башын алай энгишге ийип, алай кирип келген эди, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Меккагъа. Сора алай кирип келгенинде, дейди, къайдам, Абу Бакр радыяллаху анху не этгенди? Атасын алып келген Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа. Атасы къарт киши болгъан. Кёзлери кёрмегенди, акъ тюгю болмагъан, сакъалы, къашы, чачы бары чымма акъ болгъанды. Муслиманлы болмагъанды, ислам динин алмагъанды. Абу Бакр Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам атасын алып келген. Атасын алып келип, ол къартны кёргенде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам туруп: «Бу къартны меннге неге алып келдигиз, не къыйнадыгъыз? Мен мунга барыргъа тыйыншлы тюлмем», — деп алай айтды, дейди. Аллахны келечиси, Аллахны келечиси, эм ашхы халкъы, Аллахны субханаху ва тагъала эм бек сюйген творениясы. Немощный, къартлыкъдан сырты бюгюлюп тургъан, башында къара тюгю болмагъан, сокъур, муслиман болмагъан къартха: «Муну нек къыйнадыгъыз, неге алып келдигиз? Мен мунга барыргъа тыйыншлы тюлмем», — деп алай айтды, дейди. Абу Бакр айтды: «Аллахны келечиси, сен мунга кирирге къалай тыйыншлы боллукъса, сен Аллахны келечиси зат», — десе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам анга заманын да, къыйынын да берип, олтургъан да этип, кёкюрегине сылады да: «Динни алып къоймаймыса?» — деп алай айтды. Сора ол адам къартлыгъында динни алды. Ариу халли тюлмю? Биз, субханаллах, Аллахны юйюню ичинде, межгитде олтуруп тургъанлайыкъгъа, муслиман адам межгитге кирип келген бир къартны кёрсек, аякъларыбызны джыйып олтура билмейбиз. Джатып, къабыргъабыздан телефонну да къолгъа алып, бир аягъыбызны бир аякъгъа атып, не адепсизлик бар эсе, барын да бирге джыйып алай олтурабыз. Къайдабыз биз Файгъамбарны сюннетинден? Къалайдабыз биз ариу халиден? Кирип келген адамны хакъын бере билмей эсек, муслиман адамны, муслиман къартны. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Абу Бакрны атасына берген хакъны бералмайбыз биз. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам келип, Каабаны къатында, ол Каабаны тёгерегинде къачланы затын да тазалап, алай тургъанлайына бир къарт тиширыу, дейди. Бир къарт тиширыу таякъгъа да таянып, Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа келе тургъанын кёрдю да, дейди, таныды, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Ол ким болгъанды? Ол Халима болгъанды. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны сют анасы болгъан. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, дейди, кърал башчы болгъан. Аллахны келечиси болгъан. Меккагъа джангы кирген. Джумушу башы бла бир болгъан да. Тохтагъыз. Хар зат да сакъласын. Болгъан затны тохтатхан этген, болгъан затны тыйгъан этген. Юсюнден абасын алып, джерге джайды да, дейди. Ол тиширыуну чакъырып келип, алайгъа олтуртду да, дейди. Биргесине олтуруп, дейди, ол тиширыуну эркелетди, дейди. Ол тиширыудан тансыгъын алды, дейди. Ол тиширыу мундан тансыгъын алгъынчынга дери бир заманын берди, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны кесини анасына алай этерге болмагъан мадары. Алай а сют анасына. Аллай бир сыйлагъан этген. Аллай бир заманын да, къыйынын да берген этген да, ахы. Излей эсек биз Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва саллам сюннетинден тутулургъа. Бардыла Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинде бизге юлгюле. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кеси башдан аякъ бизге юлгюдю, ахийлерим. Ким излей эсе Аллахны разылыгъына джетерге, ким ийнана эсе къыямат кюннге Аллахны аллына барыб соруу берлигине. Эм да Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Сизни хайырлыгъыз ахлусуна хайырлыды», — деген. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам юйюне, юйдегисинде, юй бийчелерине джумушакъ богъанды, ашхы богъанды, адепли богъанды, ариу халиси богъанды. Айша радияллаху анха джылы джаш богъан Файгъамбарыбыздан саллаллаху алейхи ва саллам. «Кет, къатын, сенден сора кёб джумушум барды, мен билемисе къайры барыб келеме, не этиб келеме, сау кюнню алай болуб келеме», — демеген Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Ол сабийни ойнаргъа излегенин кёрсе, ойнагъан этген. Юйден чыгъыб, алай прогулка этселе, дейди, чабышхан эте эди, дейди. «Кел, чабышайыкъ, ким озарыкъ эсе», — деб. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам джылы келген адам бола тургъанлай да, Айшаны эркелетген этген. Бир чабсала, Файгъамбар озгъан этди, бир чабсала, Айша озгъан. Аллай богъан бизни Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Юй бийчелери бир-бири бла разылы болмагъанларын билдирселе да, дауур-сюйюр этселе да, ариу айта эди. Ариу айта эди. Ачыуланды, ачыуланды, бюгюн бу ачыуланды зат деб алай айтыб къоя эди. Не дауур-сюйюр этмей эди, не аман айтмай эди, не урушмай эди. Алай а бюгюнлюкде бизде, субханаллах, адамла келгенлери тохтамайды. Юйню, юйдегисини ичинде дауурланы эшитсе адам, чачы агъарырча бир къыйынлыкъла барла. Бир-бирлерине зулм этмеклик, артыкълыкъ этмеклик, сыйсыз сёлешмеклик, талакъ бермеклик, ургъан, тюйген, къол кётюрген балаларыны анасына, ол да балаларыны атасына, бир-биринден узакъ кетмейле. Не джаша ариу халда, сыйы бла сый бериб, сыйынгы кёргюзтюб, не да башына бош эт да ашыр. Башына бош эт да ашыр. Не кетерге къоймайды, не джашаргъа къоймайды. Къайдабыз биз Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинден? Къайдабыз биз ариу халиден? Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, дейди, Мединада, орамда, дейди, бара тургъанын кёрюб, дейди, къайсы болса да бир сабий къолундан тутса, дейди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, иймей эди, дейди, ол къолундан кесини джумушун тындыртхынчыннга, дейди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламгъа. Сабий. Бизде бюгюнлюкде бир этсин кимге болса да сабий алай. Сеннге, меннге этсин, джумушубуз болмагъан, башыбызгъа бош айланнган адамлагъа бир этсин ким болса да алай. Башыбызны кишиге тенг этерик тюлбюз. Кет деб къыстагъан этериксе. А Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аллай бир джумушу бла, джаш адам да болмагъанлай, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аллай бир, дейди, джумушакъ эди сабийге, дейди. Къолундан тутса, Мединаны орамларында айландырыб, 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 джумушун этдиргинчинге дери иймей эди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны. Ма олду бизге юлгю, ахийлерим. Хар несинде да. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам таууш этиб, къычырыб кюлген адам болмагъанды, дейди. Алай хаман шарылгъанлай тура эди, дейди. Бек шарылса, тишлери кёрюне эди, дейди. Аллай джумушакъ адам болгъан. Аллай ариу халили болгъанды адам, хар кимге да, тёгерегиндегилеге, барына да. Аны бла джыйылыб тургъандыла тёгерегине. Аны бла тансыкълаб тургъанла Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны. Адамланы ашхылары, хайырлылары, къарнашларым, бир ишексиз, Аллахны субханаху ва тагъала бла адепли, намыслы болгъан, ариу халили болгъан. Эм да адамланы ичинде да ариу халиликге чакъырады бизни динибиз. Кертиси бла да эршиди, ушагъыусузду. Адамны намазы бар эсе да, оразасы бар эсе да, хаджилиги, неси бар эсе, не къуллугъу бар эсе да, халиси аман болгъан, кертиси бла да ушагъыусузду. Бизге ол намазны буюргъан, бизге ол намазны борч этген Аллахыбыз буюрмагъанмыды бизге халибизни ариу этерге? Ол Аллах буюргъан бизге. Халигизни ариу этигиз деб, башха джокъду бизни Аллахыбыз. Аллах субханаху уа тагъала Къуранда не айтханды? «وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», деген. Адамлагъа ариу сёлешигиз деген. Ариу сёзню айтыгъыз. «وأقيموا الصلاة», дейди. Намаз этигиз, зекят тёлегиз деген. Аллах субханаху уа тагъала ариу халликни намаз бла зекятдан эсе Аллах келтирген Къуранда. Кертиси бла да ушагъыусузду, ахийлерим. Адамны юсюне къараб, дин бла байламлы болгъанын кёрюб, юсюнде ариу халиси болмаса, шарылгъан бети болмаса, адеби, намысы болмаса, къартны сыйын кёрмесе, джашны джумушакълыкъ этиб башын сыламаса, кертиси бла да ол эрши затды, хылымлы затды. Имам Ибн Мубарак, рахимахуллах, айтханды, дейди: «هو بسط الوجه وبذل المعروف وكف الأذى». Ариу халлик не затды дегенде, деб соргъанларында, дейди, имам Ибн Мубарак алай айтханды, дейди. Ол адамгъа ариу бет бла къарамакълыкъ, шарылыб къарамакълыкъ, хайырынгы джукъдургъан, эмда адамдан заранынгы тыйгъан, адамгъа заран джетдирмеген ариу халли олду, дейди. Биз аланы къазсакъ, ол юч затдан, ол юч затны юсюбюзге тындырсакъ, кесибиз сейирсинникбиз къалай тюрленнгенине халибиз. Потому что ол юч затдан хазна джукъ чыкъмайды, ахийлерим. Адам шарылыучу болса адамгъа, джюреги эркин болса, кёкюреги, эмда хайырын джукъдурса, эмда аманлыгъындан муслиманланы сакъласа, альхамдулиллах, ариу хали андады деген. Эмда Хафиз ибн Хаджар, рахимахуллах, айтханды, ариу хали ол ашхылыкъланы сайламакълыкъды деген. Ашхы кёрген затны, динингде ашхы келген затланы, аланы сайлаб, аланы этмекликди. Эмда разаил, аман, учуз, хылымлы затладан кери болмакълыкъды, аланы къоймакълыкъды деген. Хасанул Басри, рахимахуллах, айтханды, кертиси бла да ариу халлик деген, ол адамгъа хайыр джетдиргенинг, дейди. Эмда кесинги адамланы кесинги заранынгдан сакълагъанынг, кишиге заран джетдирмегенингден, эмда адамлагъа шарылгъан бет бла, джарыкъ бет бла къарагъан олду деген, дейди. Хакъ керти болуб, къарнашларым, ким ариу халли болса, ол ариу халлисини юсю бла, ариу халлиги бла адамла ораза тутуб, намаз къылыб алгъан сууаблыкъланы алыргъа боллукъду, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم». Кертиси бла да муъмин адам, дейди, ариу халиси бла, дейди, ораза тутуб туруучу, намаз къылыб туруучу адамны даражасына джетерге боллукъду, дейди. Кертиси бла да адам ариу халли болса, ол ариу халлик анга джандетге кирирге себебди, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا». Мен, дейди, магъанасы, сёз береме, обещать этеме адамгъа, дейди, джандетни тюбюн, дейди, къыйырын, бучхагъын деген магъана келирге боллукъду. Ким, дейди, хакъы бола тургъанлайына дауур этмей къойса, дейди. Ма сен тюзсе, сени хакъынг барды. Алай а дауур этмез ючюннге адам бла дауур этмей къойса, дейди. Энди аны кибик, дейди, мен адамгъа обещать этеме, дейди, анга не затны? «من ترك الكذب وإن كان مازحا». Ким, дейди, мен джандетни арасын анга обещать этеме, дейди. Ким алдаукъну къойса, дейди. Чам халда болса да. Чам халда болса да, ким алдаукъну къойса, анга джандетни арасын, дейди. Энди джандетни башын, дейди, кимге? «لمن حسن خلقه». Кимни халиси ариу болса, дейди. Ахы, дедим, къарагъыз, джандетни башын, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, анга боллукъду, дейди, джандетни башы, сёз берген халда айтады Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, кимни халиси ариу болса. Ол биз айтханча, адамны ариу халлиги болгъан джанына да кирсе, хар нени да обхватить этсе, кертиси бла да ол бир да уллу затды. Сейирсинирге керек тюлдю анга аллай уллу ашхылыкъла келгенине, берилгенине. Кертиси бла да адам, дейди, ариу халлиги бла джетерге боллукъду, алыргъа боллукъду Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сюймеклигин, эм да къыямат кюн аны къатында орунну, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحسنكم خلقا». Кертиси бла да, дейди, сизни меннге сюйюмлюгюз, эм сюйюмлюгюз, эм да меннге къыямат кюн эм джууукъ орнугъуз бла ким боллукъ дегенде, ариу халлигиз деген. Къыямат кюн, къарнашларым, кимден болушлукъ сакъларгъа билмеген сагъатда, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны шафагъатын излеген сагъатда, къайда болса да къыйырда къалмай, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны къатына къысылгъанлагъа, иншааллах, барды. Иншааллах, барды шангылыкъ. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.